Það komið nóg. Tíminn úti og þolinmæðin á þrotum. Það sjálfsög krafa að heilsugæsla heimabyggð sé fyrir alla. En þannig það ekki á Suðurnesjum. Sjálfstæðisflokkurinn hefur farið með fjármál ríkisins allt of lengi og vanrækt Suðurnesin, leynt og ljóst, líkt og dæmin sanna. Samfylkingin ætlar að koma hlutunum í lag.